الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم ربنا زدنا علما وفهما وألحقنا بالصالحين. شهر رمضان، a tanmu do hillo, يوم الثلاثاء، هجرية 1441, yemu le 5 mai. O wutundini Suratul Anfal, إن شاء الله. في بداية سورة الأنفال قال الله سبحانه وتعالى: بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Kalimanu naxati, hurufunu 19. Nan joppeti Allah toxon ŋa, Allah سبحانه وتعالى, kebe a ga ni المعبود بالحق. الله اسم الجلالة. Allah kebe maxan kunten ŋa ni بالرحمن، رحمة العامة، أو رحمة الخاصة. Kamane سبحانه وتعالى, soro ku wa gilli jike Qur'ana noxon di, kame ke do soro ku 14. Soro baane ke ga heke ŋa ni Suratu Tawba. بسم الله الرحمن الرحيم ke timmanten ŋa di daima. Wori ken timmanten daga di Suratu Naml de. Naam. يسألونك عن الأنفال. Allah سبحانه وتعالى dali annabi ɲimmen da يسألونك. I wari nan tirindi, lanna يسألو fi'lu mudari ɲani yere. A ken ŋa bi subuti non يسألون. يسألونك, i wari nan ke Muhammadu tirindi, عن الأنفال, bakka xaniman ŋa. الأنفال, Soninko nti hese nta nabure, a Soninkan xanne ni ke. An ga na hese an ga jalle manga nani, a naburun da kiti do hono an ga di wutu. I na ti laxal loxo nabure. Laxal laxel nabure, Soninko ɲogono da xiri ke. Naam, Soninko ɲogono ti lage raq. Bida laxe ŋono sere be nu raga, an go di kiti raga. Ho ho goni galle ke ɲaŋa. Madama jihadun di, sahabanun ga da me soxi, i ti Badri gajaŋe ɲani. Wa i ga da xanimanu benu kita, eywa, ken bire kite mari xaniman bi. Allah سبحانه وتعالى, a warini kite ɲankande xaniman ŋa ɲi kebe i nan xaso annabi ɲimmen ga da ko صلى الله عليه وسلم. A ma ɲi ga daga sere da. Xanima annabi ɲin samanto, xa ga na noxunde gaja, xanima nabure xa na sukka hunu meya. Xa nda hari me selli bane xoxundi, i mbe ŋori na ɲuranta bi. Maxa ga nda so a ka hunu meya. Yo Allah ri na de ŋa ya nabi di matonun da ŋa ni, ken ni kamanen ponnan ciraxu ŋa. سبحانه وتعالى. Ke me soxiye ɲa ken kane. A daga ndinde ŋa yin billa gari. Lemuna manu benu go gojalla ke ŋa, kunda ko yin kunya do hakke, nkawa nabure ke di siri, dinan takrisu benu go halle. O ga da ko yo sombana, jihadun fatan panciyendi, ke ŋa koyini nanti, o go daga gajalla ŋa. Hari sere be yimme ga toxo halle, an toxo halle do jihadu kello juruɲa ya golle ŋa sarawi silla ke ɲa ŋoni, fare ŋa takke wutana. Yo, Allah سبحانه وتعالى sa i ga da me soxi, Allah da aye ɲankanda nu ɲimmen kamma, i wa me, i wari nan tirindi, عن الأنفال, baga lagal toxo nabure ŋa. Naam. قل الأنفال لله والرسول. أحكم الحاكمين. Kitu kebe ga kiten kitini na kota suyi na telengondi. Kenne Allah سبحانه. Allah na kiten kiti gajalle mun pilli na ti tongon daga sumaga. A ti الأنفال xanima ke. A koni dangani لله, Allah woni. Soro ille kaga na gajaro wandi galle tongon daga maga de. Unta tini tongun nan ke ɲa maxa, tongun wa ke xa maxa la. Tongu an ta xa su maxa, Allah da ke kiti a kitiyere. Ku benu ga da me soxi do xanima ŋa, tongun ta xa ho ho maxa. Wori xa ga da me soxi do ho be xa galle. الأنفال لله. Allah woni xanima ŋa. Naam. Ken ɲa sababu da ŋa ni, i mbe ɲa ɲa buyini, annabi ɲimme suni ma to ma ɲa i gana. Yo, xa madama a Mustafa صلى الله عليه وسلم, Allah سبحانه وتعالى ti ولرسوله. A fare ɲa honi. Wori Allah sada ke da wutura kini fare. Xanima, a da degendi fare nda na degendi a di yimma tonun da ŋa ni. Nan ta ke sada karagandi wutadi Allah xalle ɲini ken ŋa xadi hara daga halle. Na ken xa kini annabi ɲimme ŋa صلى الله عليه وسلم. Annabi dangi halle, a wa kuru ɲimman ke suda, an na golli ɲa ko Allah ga ti annabi ɲimme na golli moxon be. Eywa, ken bire Allah da doxo ɲama yere. Soro go gajado ho i xalle, i tongun ta xasu maxa xalle. Maxa tanga diga men milandini, na ɲangendi la la la, xa xalle. Xa gajado wandi xalle. Xa gajado kebe yi, yaxaru wani ga gajadi kina xalle, tongun ti maxa ɲame, kine ɲa honi, a ɲame. Lemmu i ga gajadi haba xalle, i ma xalle. An na mani diga na xo na xo to kono, tongun ti maxa. Xa haba xalle na ɲame xa xalle ke, ama kini xa hohoy. A ɲame, Alla da ken ɲa degondi yere. Soro ga gajado wandi xalle moxo suri, xa ka huntengo ken kamandi o xambana di yo. Xa ga lehebe, hungumen ma kiri xa ho. Xa yime non gaja dayta. Ken bira ken do ho ɲamanten ni Alla ga da kiiti moxo be re. Allah subhanahu wa ta'ala ti an na koni da nanti xanima ŋa, Alla a honi, eywa, Alla da wutu a da kini i faren ŋa, sallallahu alaihi wasallam. Ken ŋureni, sahabanun nan tonŋundi, silaminun nan tonŋundi faren ŋa na xanima ɲa moxo be, ken nan gebu be su. Wori Alla xalle ɲa na da wutu a da kini i faren ŋa. A faren ŋa ra taxandi moxo su, ken taxandi ŋa ɲema ŋa. Ken ni Alla taxandi ŋa ɲa. واتقوا الله. A ga na kanu Alla yi. وأصلحوا ذات بينكم. A ga na xanne na xancirondi, xa na xanne na xancirondi, gajaŋe do soxe be ga ɲi gara xa naxa, xa butun ga bugu katta me, daga da me sunondi, a ga na yamba me maxa, sulu xa na sulu hullo me naxa, tonŋun ta ho maxa. Xa na xanne na xancirondi, xa na basu bugu me naxa, na gajaŋe bugu me naxa, xa su gaja do wandi xalle, xa su ma gaja tonŋundi, a ɲeme, sere ta xasu sere. Ewa, xa n kanu Alla yi, na ŋosi kumenu ɲaana, sere ga na ɲi gajaŋa gaja tonŋundi. Gaja dan xallen ŋa. Seren di tonŋu, an ŋo gajaŋen ŋa. Ken ɲa ni komo siraxu. An da n tonŋu ke. Kudu hitina na maxa kuti, gajaŋen na maxa giri. An duwa ke wara, an tonŋu ke wara, an xalle ke wara, gajaŋen na ɲa. Hitina na kara. Sakkuta xa tonŋu ga nta maxa. Surtout an xalle. Alla ganne, Alla ken mundu yere. Sere nan kana lay de, واتقوا الله, xa kana lay, وأصلحوا ذات بينكم. Xa da xa me na xancirondi. Ho, wa xa na xancirondini. Haran ken xalle ɲa ga n bonno do ken ŋa, an ga n perdinay, an ga n kumenay. Kitina ken maxa kuti. Allah subhanahu wa ta'ala ti xa da xa yimme durun na xancirondi. وأطيعوا الله ورسوله. Ha, xa da Alla ɲamarun laga, xa da fare ɲamarun laga. Alla ga na ɲamarun leti nanti xa n daga do kebe fare ga da tampanci xa da ŋani, xa da Alla digamun laga, xa da fare digamun laga. إن كنتم مؤمنين. Gelli mu'mininu ga na xa yi ko na sartine ke ɲa de. Mu'mini nta dangini Alla digame. Mu'mini nta dangini fare digame di. O ko mu'mininu no yi xadi ba. Mu'mini nta dangini Alla digan koni tani. La. Mu'mini nta dangini fare digan koni tani. Sere su ga ɲa مؤمن بالله, ke maxan kuto i da sabati no Umar bin Khattab, إنه كان وقافا عند الآية. An da Qur'ana ayen xara kammata, i di tawe ko i da Qur'ana ŋa yen xara Umaru kamma jangire. A jangire ma sorongo daga na jangiran tankuni. Do hi batte ŋa i ga da Qur'ana xara kamma. A ga da mugi torondi a watu a mi ga daga na watu tankuni. Wori Alla ga na ti xara ke wara. An ga na mugan torondi. O da an ke ngo hatene, walla an ga ta ngo lenga kamma. Mu'mini ɲa ga danga. Alla ta xaɲana du da sere koy. O da an ga ɲi ku ngare kile na ke munday. Allah subhanahu wa ta'ala ti, وأطيعوا الله, xa da Alla batu i digamundi. Xa da fare ɲamarun batu. Yalli ga na ɲi mu'mininu ga na kay. Ga na ɲi mu'mini ga hiti be keta. Kendre, ho be ga linganda Alla digamundi an na ke. Sebe ga gama gema nga an na hita. Fare ndi ga mu'min da gema nga kay, kani wutu. Kuma nu ga nta gema kay, a kani hita. Ken islamaxu wayi, islamaxu bononte. Mu'minaxu ntono, mu'minaxu ga nta islamaxu ndi bane. A gollen tuni xafu. An go bire islamaxu ngollun kamma, a haragallen kamma, mu'mini hetanga. An ga bate suɲana na hantay. Allah subhanahu wa ta'ala ti gelli mu'minun da ɲa xay. Xa da toxo Alla xallen ŋa, xa da toxo faren xallen ŋa. نعم. إنما المؤمنون. Aywa, Allah subhanahu wa ta'ala da xanima ngara hana. Wori Allah hajunna imana ko kiyay. Kay farun kamo 113, annabi ɲimmun kamo mani me wujinen do ke ɲa. A su do imana ko ke bane yalle. Mu'mina kunni manni, wori aya gantano hontano. Allah subhanahu wa ta'ala ti, إنما tongondiye, hombe ga koyne nanti seren tongondi te Allah. Imana ko sorfunun timmandi, hay kaba no kono da. الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم. Allahu akbar. Soro be no Allah hinga na koni. وجلت قلوبهم. كلمة وجل يعني خوف. خافت قلوبهم. Sere be no Allah hinga na koni ta, Allah toxo nga na koni ta. I sondomun kanna. Mu'mina ko ta guman jenni be ɲa ide. An ga na Allah toxo, an ga ti a ɲa Allah da. A toxo no Allah da, Allah da ke kaba. Ken ga de, ken ga be, Allah hara ke ɲa koyre. Mu'minin ni ga na Allah digamen konanda, nan ɲi hi haramun ten honga kanna na wala. Ken ɲa ciki, soro ku sikki qisandi, kumeru goro gidin kumme nga ga texiya, xa ga tu, gari Sahihu Muslim noxon ŋa. Sere sikkandi ke ni mani, a gari gida ɲaxare ke be a ga jaraba yafa ba tugu nere ɲaxare na jeni munda maxa yaxaren di dinandi hora huntanga, a ma duŋe. Ma dullun cune ngara ko kiɲa yena kamen men xallen ŋutu na kini yaxare nga yaxare nan dunga da indaga miga xidi nan bora da ay mega alxamini. A ti miga taxunu a tanuna. A yaxaren ti dangani, اتق الله يا عبد الله، اتق الله. A ti Allah kome, kana Allah yide, لا تفض الخاتم إلا بحقه. An ba mulla nan tuse no xumbe, maxa kiɲa ya haqqe nga hede. Allahu akbar. Xanuye be ga na maxa ya, i go ke me da ko a kota. Yaxa i na ke ɲaxare ya xanna nan dangi i go da yaxare xanu moxo ndambe su. Xida yaxare ke wara ga da Alla toxon ko yaxaren xanuyen baga maxa. A kanu, Alla same, an taxa tu i ga ni sere be. Ga da yaxaren toxono ni kamen men xallen toxo a maxa. Naam. A da Alla ɲaga tay nan din kama, an ga tunda ke ɲa, an ke ŋalla kanuye ɲa da kota an ga do jeniye kaba. Wa hay bone be dan no. Alla da duwa wuɲi mi parce que a da toxono ke Alla kanuye ɲa. Awa mu'mina kun ta manje ɲa hay. Sere be ga na ɲi hibre ɲa na alli ho ŋa linganda, an kilen da raga nanti Alla da kaba. An da dangi. An da toxono. Fo linganda moxo su di. An ɲimme ga da tu nanti Alla da kaba, Alla da haramu, Alla ko seɲani. An ba jungo jongi ke ŋa moxo sira ŋa toxono. Gelli ara ɲimme ga ma tu sere ga da konanda ta nanti go an go ke ɲa nan ta to ga ke haramu te ɲani de, ke kabante ɲani de. I na ayen xaran kamma. An go ken ko mumini da bane kanna. Mumini nu maxan kutu hana be Alla ga da koyre. A ti Alla digamen do faren digame. Sere su ga ni mumini ɲa an nan bati da bate. An na raga an nan golli tay. In kusa mumini nun tagumancun kono da. Soro wa ni an ga na Alla hin koni da. وجلت قلوبهم. I sondomo ŋo kanna. I ra ntaxa dangini Alla digame ke. Naam. وإذا تليت عليهم آياته. Yalli Allah subhanahu wa ta'ala ayanu ŋa na xare i kamma. زادتهم إيمانا. A wi jidini mu'mina oyi. An ga na Allah ayen xare kun kamma. Qur'ana nda xare kamma. Allah ndigame ŋa na koni da. A na huwa kappi imana kun. Anta hoba kili mana ko ni. Inta xusana fesakene de. Inta xusana yadana. لا يتكبرون ولا يتعجبون ولا يتجاوزون الحد. Mumini di ko heti. Mumini ŋa na ɲi hondi, an ga da Allah ayen xara kamma. Nanti ke kundu, est-ce que amma hutundi, est-ce que amma trompe. Xara Qur'ana ŋa yelli kina kine. An ga na Allah ayanu xara i kamma, a na ho a kappi mumina hunga. I sawno tayi, a na ɲaxali tayi. A na limanu kaha maxa, a na sondon xalasiye kaha maxa, a na famiye kaha maxa. Xa anta dundara hunu de. Ŋa kentu, walla gare ɲani. An na bare, i da Allah ayen saxunda ŋure, na hadisen saxunda ŋure. Nanti ke kabante ɲani, a haramunte ɲani, bidiya ɲani, aslin tay. Hari sangandu do xotono. Tanga to xa kamma ŋa hero do solution murnu. Na ken gare dengi. Na ken la rabure dengi. Na ken ŋa lankute sabatindi. An ga do mumina kuntano. Mumina kunta gumancenni. An go da Allah ayin xara muminin ken kammata. Gella gani ga mungu dai. A kilen ŋo sagene katta wa mumina ko kappa maxa. A ga na ɲa gantatu. An da tuwa ko kine wa mumina ko kappa maxa. Faren fati alayhi salatu wassalam. Umaru ga trompe. Hindi Bubakar da Allah ayin xara kamma. A ta wa ko imamu babada. A wa ko ke aye Qur'ana di. Imamu babada, إنك ميت وإنهم ميتون. Naam. An ke Muhammadu ni huru ay. I ga yimmenu hannanu ni huru ay. Sere to ko birene. Na muminin ni i ga na Allah xallen konanda. A wa ho kappa mumina ko ŋa da mumina ko buccine a ɲi no a wa ho kappa i gobe gam bakka. Na, an ga na Allah yun xare kamma زادتهم إيمانا. A ni jidini mumina ko ay tongondi ay. وعلى ربهم يتوكلون. I wa tugeni kaman kamma. وعلى ربهم يتوكلون. I wa tugeni Allah kamma. Ke ga di ho di. O ko tawakkulu nganto maxa no ganta dugene hi haramun ton to kono ti Allah digamu. An ga kille be kamma. Yugo biri moxo. A ho kittadi. Are ko ni taye. A place taye. Naam. Ka ho haramun de ɲen. Jelli hara yimme ga di ya xente ke. Ma ga ma ɲa tu, an da tu fudo namburu kille ke di, namburu golle ke di, namburu mecce ke di, namburu ken bire moxo di, ken mare moxo di. A ken xa hinu maxa, i hinun su jongi seɲe, i ga da ke toxono i birene kammo. Oku kite killen ni ke. Bo, i xo di ta ma ɲa xa, i ɲi go a ɲaana kamma xo. Oku ho kite killen ni ke, o kura ke toxono ba. Ke ni diga ma ɲa. Amma tugi Alla kamma. Mumini ŋa na ho haramunte mugu hara kitira kenja gani. Ora kora kara gani axi ɲi gollini. Silami ɲaana ɲi gollini hi haramunte ɲa kamma. Tere gunne ke. Ko hiji be ŋo kiɲe Riyadu Salihina ŋa ko tambe nan kiɲe yiriba mpolla kenga. Faren ga da soro 10 langaro dolonŋa, hadise be. Na, ke hadise a hiji be ŋo kiɲe yi. O ga da détail nan duguta. A da tirindinde ɲa kamma nan ciga yi ke golle ŋo ke. Wori chauffeur ɲaana ya, i wa libération ŋa, hakati no ina do, i wa dolon tu jiniya ko. I ga na dolo ɲa kini nan tin daga libéré no ko be i wa daga na libéré. Goli ɲan kan xana ga dallari ya ambo senten gani, a kita kan ni gani. Naam. Xati basi ntani, i ga ma solution kita, i ga ma solution kita, i da na xembe. An ga ni sire ke dangani, A ga daga ya godi ɲankande a da solution kitay. I ge i ɲi gollini yere sino 10 do halle i saro i ti ɲaana ke. Mais i dinandi janki wo ho ɲaana yere a haramunte ɲa. A buguti moxo ŋa na konda gelli i godi ɲalla xella ga continue ne hinu hilli. Inta hare libéré ne, inta dolo libéré ne. Naam. I da sere wisi marsanda. I da goli ɲa laxen toxo a kitten di. Ho ho ga nta gemma dina ŋa na ko i na ken baga maxa i na kini sere tana ɲa. Eme, o kuma tuge Alla kamma. لو أنكم تتوكلون على الله. Xa ga n tugene Alla kamma. Xo kanpinte ŋo tugene Alla kamma moxo be. حق توكله لرزقكم كما يرزق الطير. Alla faren da ke ko hadise. O ga no hinu ca Alla kamma. حق توكله, tuge ɲimme yimme yimme tonŋu, na hinun toxo maxa. Alla go yeli mu wori jagana moxo be a ta ɲa wori jagana kundu. يغدو خماصا. A hurtene a jaran duro hari bane nta noxondi. An da yirini ay ye nan pogu maga da ho hallire mu. An ta marana kurukuru nta maxa marandira ta na sulta maxa. Naam. Allah subhanahu wa ta'ala hay mu'mininu ɲa jikun kono dangani. A ti mu'minu ku soro wani, an ga na Alla ayanun xara i kamma, wo kappi mu'minaxu ŋa. Wa i da gadi wasudunten na ti Allah. I wasudunten na ti Allah. وعلى ربهم يتوكلون. I ni tusa Alla kamma. I na girindini ti Allah, i na joppana ti Allah, i na timmandini ti Allah. A jopperanda, a timmiranna, i na dangindini Allah xalle ɲa kamma. Fo be ga gemmalle. Tuge Alla kamma, i tugante da taga o kamma. Naam. الذين يقيمون الصلاة. Wari tuge Alla kamma, ken xa gabe ŋa no. A wasudunten ŋo ti Allah. Xa sallun ciginten tamma, ke xa ma wasi. Aha, mu'minin gabe ŋa no, i tonŋundinten ŋo ti Allah, i nta muno batta, i nta jinna xilli, i nta muno batte kille dambe su i nta ɲa. I hin ken cunu i na ɲaana ti Allah. Ke be ga nariya, i wa tugene Allah kamma na dabari, a ya xa siru be ga gemme silamaxun noxondi. Xa na ɲi ya axi, ke axi hay kundu mu'mini ɲani, xa anta salli. Walla na ɲi sallu ŋa maxa i timmanto he de. Sallun haqqatin ciginte he, i ɲa moxon siginte he, anta misidin calla nondi de. Anta jaman calla nondi de. Naam, kamanen ti inta do fukay. Mu'minin xa hason ga benni. Al-mu'min be, al-mu'min al-kamil. Allah hay kunya makan kudo na. Hadise nga babu ɲari dini kama ke kada. Al-mu'minu al-kamil. Al-imanu al-kamil, mu'mina hu be timmanten ga ni. A na jikunu soko. Iyo gono hay Qur'an ndire. Hana, Allah subhanahu wa ta'ala da kono dangana ta wa gellay gadi mu'minu kubenu tugonten go Allah kamma. يتوكلون على الله حق توكله. I finti wasudunten ni Allah kamma. Xa i sallin ya. ويقيمون الصلاة. Wa sallen jigene ni haqqatin di. I ɲa moxo, i dingira. Sallu, ko da ko to salle ngade. Salle, silamaxu, silamaxu lanta ɲaana salle ngama ɲa moxo. Mu'mini ɲa salle ngama ɲa moxo. Allah subhanahu wa ta'ala dina kiranta ɲaana sere su maxa an sallu ngama ɲa. Nan tango salle ni hede. Sallu ngama ɲa na ɲa i moxo be Allah gira gana. Dinan tamma. Naam. Faren xa ti, صلوا كما رأيتموني أصلي. ويقيمون الصلاة. I wa sallen tigindini. ومما رزقناهم ينفقون. Kebe i ke Allah gi arizaka nayi, i wa na faga na Allah killendi. Allah subhanahu wa ta'ala ti mimma, ke mimma kunna na gelle umumu ɲa. Siqatul umum. Ho, ho. I ke Allah ga da ho, ho kinai. Allah ma Allah killendi. I wa na faga na, na faga nde ɲa, ɲa gon cikki. Na faga hana wi me haju surno dan ta kudun gana ko. Wori dunan xanne do naburon xanne ga fumu sere be no maxa. Kunna kuti meya. Ŋoni wati di banna ɲani de xa anta re ayra me wallay. Anta yige a walla ɲaxa me da ayra xate da suban podi. A kure nta kitana. Ay me hara ay me haju a wa kutudi. Ay ken ga benni koy. A ga benni de. Naburu gumen ga benni de. Naburu jura, naburu siginte. Bankinu. I ga na ti ke numéro ke haqqe a na baga. Naburenga. I ga na naburen da kite nda seguma kun konanda. An wala ga jitu fana. Kenni duna muriye ɲani kenga. Inta do key. Ya ga hanani, a wa ŋarini sere be no bire moxo ni. Na, i wa na fagana, i menu wa na fagana, i menu di korendi ga hoho marna. A hillandin ni mani, Allah haqqe be ga di, i wa kinni, zakatul mafruda. I wa ke mutu bakka de na kini. Sikkandin ni mani, yatasaddaquna, i wa sadaqindina di, wa yatatawwa'una. I wa na hilando baraji mulle, sadaqa baraji mulle ɲana. I wa na fagandini al masakin wal fuqara. Taxallemmu maren kinto. I wa na hangabe ɲaɲani i na bure keni. Fo be ga hiji kamma farillay. I wa sumpun connani. Naam. Allah subhanahu wa ta'ala ti, mu'mininu jikkuntanani, i wa sallen cigindini, sallen ciginten ŋi maxa. Bane. Kamanen ti, i ke Allah ga da ho ho kiniya. I tuwaxu, i wa arno Alla killen di. I haqqile, i wa arno Alla killen di. I wuyi, i wa arno Alla killen di. I ke Alla ga da na hanta ho su kini hadamarenmen ŋa. Ay mera ga na hene ta wa duna hana ta yi dinan palani. Alla ga da sigira ke su kina ŋa. Kena kamanen gi kono soro kubini in makkannahum fil ard. O ga na selo katu da ndo tamkini maxa fakke ɲa i da ɲiɲendi ni marandi ni place. I go ho hana hana be ɲaana, aqamu sala wa amaru bil ma'ruf. Alla ra yi ga kahini jikku ŋa yere. Mu'mini ra nta ɲaana sallen go nta maxa hi xotey. Sallen go nta maxa haqqati ganke. Sallen ga nta maxa jama do miside. Mu'mina kulla nta ɲaana ke ŋa koy. An piti mu'mini. La, wa kam. Biduni udhrun shar'i. Wa ida ga da Alla ga da ho be kina ŋa mu'mini nta ɲaana xuton kane. Na. Ke be i ke Alla ga da na xiya. Awa ho ni, i wa na faxana Alla ga mulla moxo be, i na na faxana ti Alla muriyen kay. Ibtigha'a wajhillahi. Naam. أولئك هم المؤمنون حقا. Allah subhanahu wa ta'ala wari a ti ku ɲa ni mu'mininu ŋa i tonŋu ma. Mu'mina xon toxon soxunten ŋa ya. I da sehen ko, i da gollen dabari. A ŋari bireyeni. Ku ɲimmenu wa ni mu'mininu. أولئك هم المؤمنون حقا. Ku ɲa ni mu'mininu ŋa gelli, sora ke me ŋa ga ti, xa da Alla ɲamaru ŋutu, xa da fare ɲamaru ŋutu. Gelli mu'mininu ga na xay. A ri na mu'mininu kono. Soro benu, an ga na Alla hin kota, na, i wa kanna. Labbi i wa kanna koy. Bane. An ga na Alla yanun xara i kamma, wo kafi mu'mina kuma. Naam. I wa tugene Alla kamma sikko. Allah subhanahu wa ta'ala, a ti soro wa ni, i wa sallen cigindini, naam. Ho ho i Alla ga da kiniya, i wa wori saxa. Kuma kan kutunu ga kite sere benu yi, ku kamannu wa ni mu'mininu ŋa haqqa, mu'minin tonŋu, tonŋu, tonŋu ni koy. Naam. لهم درجات عند ربهم. Daraja gabe ɲi dangani kamannu ko woro na me hirniya. An ke mu'mina ko ŋa 50 ya, i go xalle ŋa 60, i go xalle ŋa 100, i go xalle ŋa 200, 300. O ga na me hiri mu'mina ko ndo ko mo sira ko nde mo ko nde. O martaba ŋa me kane kundunŋa. Xalle aljanna di. O me kane kundunŋa koy. لهم درجات. Daraja, daraja gabe ɲani dangani ga da me hiri sondon xalasiyen do jikku sirin do golli siri ɲangen di moxo be. I ga barajun do i palasin do aljannan kanu ŋa me toxo kundunŋa. I me ko mo sira un daraja ŋa me kane. Alla na kunŋa koy. A na ɲi duna dun konu maxa yogo sore xima loxe. Kamanen bange xima kora gumeni. A imanun da dinan da jikkun da ŋani. Naam. ومغفرة ورزق كريم. A do xafariye, a do wori jaxeya sirenŋe. Allah subhanahu wa ta'ala da henu sikki ko i da yere. Mu'mininu ko sere su ga bire men, من عاش مؤمنا ومات مؤمنا. Kamane da kulayi no wutan dangani. Sere su ga bire mu'mini ay, nan kara mu'mini ya. Allah subhanahu wa ta'ala ti tugaden timmanten ŋi da. I ga da golle su golli ken tugaden ken bemene. Ken tugaden timmanten ni kamanen na ta xoronu mani me, mani me, mani kiniya. I do junubunu be go kiɲana Allah ga de wa maghfira. Allahu akbar. I do junubunu be go kiɲana Allah. I mu'mina ko ke sabu da kamanen ŋo yambari ma. Wi junubunu xafarni. Yalli duna ken Yalla mbatun ŋi junubunu xafarni. Hari do junubu yono gonu be ga kiɲana Allah ga di. Subhanahu wa ta'ala. Awa honna sira ko ni dangane ni junubunu ɲamba. Na. ورزق كريم. Allah subhanahu wa ta'ala ti ho sikkandi ni wori jaxa sire. Wori junubu nga baganga, junubu nten taro na aljanna. Aljanna ni rizqun karim. Wori jaxen po sire sire, ken ni aljanna, wori jaxe sunda ken kam Allah ganda ni mota Qur'ana. Allah subhanahu wa ta'ala ti, i na ri wori jaxa sire ke kiniya. I ni gollen tugaden kiniya. Hari gollun tugaden nga mari janna baga, muson baga. Hari junubu no ngiya ga dina yan fi junubu no kudi. Kori sere semme ɲallo no aljanna. لا يدخل الجنة إلا نفس مؤمنة. Aljanna yonki tongondi te ɲallo no. Madama i do ke mu'mina ku gari. Hari gollu be no ngi ma ga yi tugaden ŋo na kiniya kella ga mari janna tagida. Hari do junubu no gari ni junubu no ko xafari. I ke Allah na aljanna kini. ورزق كريم. Aljanna ke be maxan kutu ntengani, ti maxan kutu sire dambe be haqqile ran tara gara, ya ke ma ngari taro ma ko. Kamane ndi wi tuba de ɲana ke ma. Naam. كما أخرجك ربك من بيتك بالحق. Qur'ana ni kiyai. Naam, jumlatu itiradi. Wara da sura ɲimme ngirindi, i wari nan tirindi xane manga. Rasulu. Alla da i soke ɲamadi gajanŋen kidi nanti galle he. Alla galle ɲene, Alla honi xane manga, fare ɲa honi. Alla ga na ɲa moxo be, fare ga na ɲa moxo be xa dunŋay. Alla ga da xane ma ɲa moxo be, a ga da fare ga da a ɲa moxo be xa dunŋay, xa galle he. Ken bane de ho, Alla ga da ɲa moxo be, أطيعوا الله وأطيعوا الرسول إن كنتم مؤمنين. Xa toxo Alla digamen di, xa toxo faren digamen di, an da ko moxo be xa daga da i kundu ŋa. Mu'mininu ga na xay. Yo, peut-être a ga n toxo ke be su ɲi ti na ho da la ilaha illallah ko mu'mininu ɲa nda. La, Alla da jikkunu leti. A da finu karagi fatan panco da la ilaha illallah konnen kamma. Kun ɲa ni mu'mininu. Mu'minin tonŋu tonŋun ni kun ɲa, i be xo ni da bire ken di. Alla da hinun ciki ko, i wa n gollen tugana ŋa, an do junubu be ga ri, i wa yanpana, i wa arijanna kinna ŋa. Yo, ken bire kamane, a ri tasbihi leti, a ti kama akhrajaka rabbuka. Xo an kaman ga da n bagandi, an kan. Na. Xo an kaman ga da n bagandi moxo be. بالحق. Ti tonŋu ŋa xo ni. وإن فريقا من المؤمنين لكارهون. وإن فريقا, jama yogo yi, من المؤمنين, gelli tonŋundinto ku yimmenu yi, لكارهون. Xonnanu ɲa ni, ke ni kan gajaŋe xay, Badrin gajaŋe. Naam, Alla da n bagandi. Wori Badri gajaŋe ŋa ɲa moxo be, Allah subhanahu wa ta'ala xibaren ko Qur'ana di. Badri, Annabi alayhi salatu wassalam, hijriyan palle, kari no ku ga da yangan xata do torande be ɲa Makka ken tu intenni. Iri halle na li hijriya ŋa na li Madina i ga place no ken xonna gunda xadi. I ti awa i ga da hoho toxo du halle Makka i xalle he. An ka, an na buru, an ɲogomo. Hoho ge i maxa Makka i da su taxandi me. Kay no ku da su taxandi me. I ku sa ɲa commerce ko ɲa i ke ta. E na bure kite. An ba ni soro mani me na bure. Na. I daga na haw ke da daga wa si sani. I do yo ken na ri. Fare alayhi salatu wassalam, jihadun commencé ken ɲa. Kuren gabe gabe ŋuti Badri kane. I ga na mugu nanti daga waya si saganto, i na daga i tere. Na, i na daga i tere, ho gabe nti hutundi maxa, ho gabe gabe, tayogo i na dangi maxa, tayogo i na luptiya. Malla gorini, i di xonno ku ko me Badri, tabi Abu Sufyan, a ni wasa no ku yimme ŋa, i ga daga Samu yirinte, ken ni groupe xore, xore, xore ɲa i do marchandise xore do nabure xore. Muhajirun nabure ɲa hakke ga jabu ni. Fare alayhi salatu wassalam, a da kamo sikki do ho sire, a yimme wari kane. I ga Abu Sufyan ga da xibare mutu, a da hare liti Makka. Nanti ha, i do marchandise lentene de xa, Muhammadu a wa daga ni saxi kane de, wa daga kille maxa saxi kane. I do kuren xane. Kun xa da gango ɲa Makka, na kuren bagandi wujine hadamarenme. I din ka kuyi mene suyi kollaga. I da Abu Sufyanu ri xadi na killen bullan ko sirangotte ɲana ken. Sirangotte ɲani nan dangi. I gari surtout i gari contrôle nga noxo yiri ɲogon kuro i kubenu ga jingardini. I ti ɲogon kuro ba da a ti na ɲogon kuro ke jaga. Ay me daga ɲogon ke kuro nga na jaga. A da tamare nga radi. Wori Madina. I kun tamare ɲana no a gabay. I ya tu intenni kembere. Ho gani tamare maɲante wa kenki ni ɲogomu ɲa i ga i gana. Kembere tulin ko ɲogomu konto tamare nga na i ga. Kabi kumma xa a gabe, i ɲogome nga tamare ɲa i ga. Gara tamare xotte ngara de ta ti keni, tamare xotte ɲogon kurondi Madina. Madina, kigiri Madina, kun faren sahabanu ya golleni. Bon, a kenda killen ŋutu nan bullan xondi, nan daga do karatana. A do yokken kisi. Kenda ɲi ku habare muri. A yille hare li tinan sasa ke, i ke do yokken kisi da ɲame, i ndaga. I do ku mugu wo Arabu non da mugu. O telle ya ma Badr. O na yan hano, o na lege, o na dimmun timi, o na dolom mini, o na ɲogomon kari. Arabun cuno xibare mugu sere taxa sakono i xadi ma abadan. Sere taxa sakono. Ga xay wadaga ni i karran cigata. Allah subhanahu wa ta'ala. Xibare ngari annabi Allah da aye ɲankanda kamma. Allah da xaɲina jamon pile du bano, bari xibare joppante ɲa hay. Kembire keta faren ga da hatan pance ke ni sahabanun ŋa. A be su ma bakken xanu koyi. Ken na ɲi kamo ku sikki tere, so ma bugu do kuyi de. Kamo sikki do soro 14, ho nga be nda ko ke ɲene daga wara, kamo sikki soro 19. Kamo sikki soro 14 ke an ga bari wayen. A ko ta, hari mu'minu kuy menu mo gabe Allah ga da ke ɲa koy. La karihuna. A, yi ko ni donne de. Ɲa jago a ɲa ita. Ori xa kumbogo, o ndaga ku gemundi, o ni katu ni iyo kella giya. Ho ho, kunni sora njato, waya sano gaja ɲo kenti maxa, i jaman maxa. Ho ho maxa ɲi ma gaja ɲi wujine sere, hadamarenme a su di gaja ɲo ke. I di setu honu, i di silafanda, gaja ɲi gu xani. A ko ta mu'mininu ɲimmenu soronŋo kiteni di Allah ga da ke ɲa koye. Kunta mulla xanda. وإن فريقا من المؤمنين لكارهون. Jama yogo wa mu'mininu ndi ken kota kunni konnano i bakkena. Nanti kana يجادلونك في الحق. I wa an ke ya Muhammadu kutana. Tonŋundi, wati. ولما تبين. Hon palle tonŋun ga bange, wari wato anke Muhammadu wahayi ɲallinga. An ga da kebe ko, ما ينطق عن الهوى. An ta seyne to an ɲimme digame. إن هو إلا وحي يوحى. I wa ken tu i sikkanten ta. Mu'minun sikkanten ta ke. Xa ke su kamma, i ɲi hubenu butten ga loxo. I ɲa rawun kinne ya koyi. Annabi, o ma buguti kunŋa de, o buguti kuwa, kunŋa kisi ga daga, o ma buguti ku ga jangi. O gonon ti, o ganta hare ɲilla de katta Madina sahabanu ɲogonu no sagata. Ita ku ara yunju sagonde annabi wure. Anna fa Allah subhanahu wa ta'ala haydo kuɲe. Mu'mininu jama yo wano ken kota kun konin to ɲani koyi. Nabi maga sahabanu ta ko deni. Wari, Lansari ɲa gabe ni a kota dini, wono ti muhajiri Badri kota ida dangini 70. Ala kulli hali Makka men baga. Kutte ke su Lansar. A ga na sawara nde ɲa, Abubakar giri a sehe. Faren ma jabindi. Umaru giri a sehe. Sere tana giri a sehe. A Lansari kan ko ɲimmanke, Saadu a ti fare a na xanga do kuwa ya ti yebo. Wori i do lahidun tuguntenni, a do Lansari kan ko ɲana, o da bismillah Madina. Bone su gari yan nan ɲi Madina, ke ŋa mo ku ɲa manta kiɲana. Xani ma lahidu wutu nan tongiri nan bugu nan daga xonne sagata. Xonne be nan giri nan daga xonnun cakata ni gada. Ke lahidun ta do Lansari kan ko na. Xa ho ho a gari xena ŋa ke Madina. Ke ŋa mo ku ɲa mo na buru ma ɲame. O yon tunu ma ɲame. Ken ta kiɲana ŋa na. Bon, i ga hay Madina sella ni, ma bugu ti ke i ga. Donc, awa mulla i kunnan ci. Illa garu ŋa di, a di faren da ŋa ni. Annabi lay Musa soron ga da hobe no kona, hobe kona do kunta ken kona la de. Nan tandan kaman nan daga faqatila. O ku wayre wata wono ndo kunta ken kona nda. An ga na xube fangen jindo o xube na danga. An ga na setu gire ngo sete damba tenga. Ke da annabi ɲagalindi, a sewo. Biyan nan noro moxo siri, Kabu xisanda da ken fati fare ŋa na ɲagali. An ga tunu giya ke kubiniya, ti noro go ken tuna diya. Da Allah subhanahu wa ta'ala na ken xisa joppante ɲa kono yere a ti, i ga da me soxi ke xani ma di moxo be de. Allah ga hagara to ma ɲa ko i galle. Aywa, Badri mbakken xa xadi, i da me soxi ke moxo ay. Yogonu yimme o mu'minun di a kota, i xoninte ɲani bakken da nan bagu nan daga kahir no ku gaja, ke magi mu yogonu ŋa. Na. يجادلونك في الحق. I ban kuta lemma kono tonŋu. بعدما تبين لك. Kon palle tonŋu. بعدما تبين. Biran be tonŋu ga bange nan patan panci nan kura. كأنما يساقون إلى الموت. Anti no ko an payi futunu katta kalle ɲa. وهم ينظرون. Na ɲi ku ŋa i go ya hara hayni ya gengayi. Na. وإذ يعدكم الله إحدى الطائفتين أنها لكم. An nan cimme biran be, Allah go xa ɲinana jamon pilli du banun be. Taifatul ula ken ni kanni Abu Sufyan. A do jama be ga gilli wa siranga ardu Sham. Be jama ken ti maxa ɲogomon carsante marsandiri. Abu Jahl, Umayyah bin Khalaf. Tayyib. Kundo jaman giri, ujine sire giri, Makka. Ku jamo hilli, Allah go ko ɲinana, nanti jamo ku hilli hay xada bani wutu. Ili biren cimma Allah go ko ɲinana, إحدى الطائفتين, jamo ku hilli du basu be. أنها لكم. Nan ta waga da waga na jama be sugandi ken mo xada, i wa ken ken na gai. وتودون أن غير ذات الشوكة تكون لكم. Axa ku ŋa xanini, tawadduna, xa wa xane. Sase ganta kebe, sase ganta hobe. I ti noxo be ta na daga na deri xoso, sasi be te ɲogon tiyen tay. Keni ku benu ga gilli waya siranga, xana daga ta xana gani jama ma gabo, gaja ɲo ken ti maxa xani raga. Yaxani kituru laga yimenu na ɲa komo, marsandisi ke na ɲa xani may. Tora sunta kidangani. Na ke kundu, kiya nge maxay. Xa ku ɲa mulla jama ku hilli. Xan daga do kuwa batte. Fare nanti xoron daga do kuwa sanu ku i ga daga kara son daga diya. Ke Allah subhanahu wa ta'ala ke. ويريد الله. Allah ken xa wara mundu ma. أن يحق الحق بكلماته. I na tonŋu ɲa sabatindi. أن يحق الحق. Tonŋun na ɲa tonŋu. Bimana أن يثبت الحق بالحق. Tonŋun na ɲa tonŋu ŋa nan sabati, ya Allahu Taala digan xanne ŋa woni. Allah na mulla, hiɲa na ɲame a kota. Badri xibare, Allah subhanahu wa ta'ala na mulla, hiɲa ɲame. Gundo ken bogu an ŋare biranga, ke be sikkan ko kafir nunda, a na bagira kure. Kamane na mulla tonŋu ke an sabati, silama hun nan sabati ɲiɲa ɲaxen kamma. Wori Badri ŋa jange ŋona dangi. Besu sondo mengo sagane bonte bonte na noxondi koy. Hoho tugunten ga ɲi, hoho kawanten ga ɲi duyi, hoho semben do an kuren do an jamane, i hutunten ga ɲi, ken ci wakkan nan taxu koy. Wona mulla, tonŋu ke a nan sabati na ɲa tonŋu Islama xon xore. Ken ci ulama nunti. Hi ŋa na ri wona Allah xalle ɲamu, o maxa hone muru. Nan to gaɲan na kanni di siri. A kanni na huren ga benni, kanni an teren ga benni siri. Ay, silami nta ke burunu de. Silami xibare su gari, silami na yaxe muruna kanni, o kanni do dinan nangi, mo silama gon dunge ti kanni. Na moxo be ga di gara ko silama gon dunge tay ba, tuwano, kada hay. O silama gon dunge ba, a ɲame. O kuna ke ya murunu. O na, o gaɲe nga di duna do laxara, wari Alla dunge, faren dunge. O ku watu nan to gaɲe nga ken duna do laxara. Haro yonkin kan to kay duna. Haro na buren ga bonno. Haro ga n perdi dunan place nga. O dinan ken daga killen ni ke ɲa. Na ke mu. Allah subhanahu wa ta'ala da ke ɲa ko sahabanun da yere. A da ko faren di ma to nun da. Xa kun na tangani ke be ya kota. Sase ga nta kure ke be gajaŋen di ken ni wa sano. Sase ta ke ma. Kamanen ken xa da muru, sase nga kubenu ya. Kubenu gajaŋe toxe ngani. Kamo sikki, xa kun ta wuranu sikki yani. Badri, kahirinu kuni silaminun ta wuranu sikki. Kuni kamo sikki do. Kamo sikki ta wuranu sikki amba ka wujina. Kamo sikki do kuni wujine. Wona ti wujine na manke di soran jaatu. Wori annabi di wujinen tu kam moxo, i ga da soro kubenu hatan binne jiwutana kebe raga kahirinu kun moxo, i nda tirindi. An giri minna, a na ti ke, Abu Jahal, kin kanu kuyiriga. Kun payi do kene, i geri jiwutiya. Sahabanu na katu. Ken na ɲi fare musallim sallallahu alaihi wasallam. Katun jane ngana digay. Awa, a na ti Abu Sufyan, i na do Abu Sufyan a batte. A na ti Abu Sufyan nga minna. A na ti ken ta Abu Sufyan wala ide. Xa, a na kahir din kanu kuyiriga, Abu Jahali, Umayya bin Xalfi, kun payi do kene i do kure. Faren ga duguta sallen ŋa ta, an da garen ko na kada xana wara. An da tonŋun ko na kada xana katu. Ken ta Abu Sufyani xalay. Kure be ga giri Makka ke do ke na kuɲa xalay ko. An da ken ko na kada xana katu. An da di wa Abu Sufyani xalay gare ɲani ken ŋa xana wara. A ti a xana ɲogoma mani me kare. Xanda i yene. A ti ɲogome kabu 10. Ɲogome kabi, ɲogome 10. Faren ti ken bire jaman ni wujine. Wara Arabunun maxa, xa ga na wayasi. Ɲogome wa kalla kame sere su wa. Kamo hilli sere ga ni, awa ɲogomo hilli karni. Kamo sikki sere ga ni, awa ɲogomo sikki karni. Wujine sere ga ni, ɲogome ŋona ɲa kabu, awa xa bakka. Xa a sonantinŋe 10. A ga da kabu 10 ko, a ti ka wujine sere ya ni. Ida, ken bire Allahu subhanahu wa ta'ala, Alla ti i na mulla tonŋu ke a ɲa tonŋu ŋa ti Alla digan xanne ŋa. Wara Alla da ke ɲa ko, Alla ga da ho be ko ken ta gilli. Alla digamen ta gilla ta farabene. ويقطع دابر الكافرين. Kahirnun palle na kuti. ويقطع دابر الكافرين. Kahirnun palle na kuti. Kahirin palle kuti en ni a dinan bono i na yasi. Kahira hundi nanga bugu no be i palle kuti. Allahu subhanahu wa ta'ala ti kahirnun palle na kuti. Badri kahirnun palle kuti koy. Abu Jahali ga ɲi hanke ŋa do hibe, Badri kota ɲame. Umayyata bun Xalaf ga ɲi hanke ŋa do hobe, Badri kota ɲame. Al Walid bun Mughira, i ga ɲi hanke suyi, i ga ɲi kebe hasana, Badri kota ɲame de. Wori hasren palle kutunten ni mani. Ke ga ɲi hanke ŋo janga do hobe, an xawi ŋa janga tay. An ke lemmun do an xoxonon da an gidanu su dagari daga na kahi an gajalle man. Na. Kube do ga ɲi kahe do ɲimmanko ŋa. I remmun lagari kahini fare. Na lo silama xoni. I haba tugunnenu. I xoxono. I gidanu. I yakku. I kisimaru. A su tubi na lo silama xonde. Halle wanke ŋa xadi. An ga ɲi ke société be gajaŋa ma kare. Sere wujunu mani ɲa hata bare me ga ɲi kahina ŋa société kebe ni. Gajallen buru na buru xoro gumu tuwanan xoro. Legaru ŋa i su ga i na tonŋun pamu nanti tonŋu nan gajallen makke a maxa. I go bakkan palle nan daga, nan daga. Hilla garu ne an ɲi meren caranto ɲanda habu nan tan na gare ɲa kama nan giren daga tubi nan ka gajallen bang. An ɲi me yaxari ɲaxinto. An ɲi me len yaxari ɲaxinto. Yaxare be ga tubi di kina, di kina nun tubi ni fabanu toxo kahira gondi. Awa gelle ken Abu Sufyan. A gabe. La Allah subhanahu wa ta'ala tona mulla. Kahira ko ke a hallen kuti, hallen ta kahira ko. Hallen ta kahira ko de. Ko hay an kare garen kamma, halle ta yi, halle ta kahira, halle ganna kahira ko nganta bakka Makka. Halle ganna muno batte anta bakka Makka. Halle ganna munafaqa ko an gahinga sanku anta bakka Makka ko. Mais halle anta. An ken koni rawan semben koy nayi, an jama guma ko nan gije menta hay, nan mo ya wono. Parce que kabanen nan kari an ken daga moti hurun kummen. An coxonun do an palle do an ga ɲi jama be in kolla ŋa i daga ntan coxini. An karaba ne na tonŋu ke wutu. A ɲame. Debe yogo anta hari latu. Degume ke ti ni ke ti toxo birene. Anta sa juma anta salida. Raka ɲa ko. A kara hara tan naxate ma bogu i da juman jalla. A tan naxate ma bogu. De wume ke kara tan naxate ma bogu de. I da juman jalla mi jidani. Adamani sire. Soninkara. A tere ya da bira taxu kere laxara taxu ni na fereme, juman ta sallimen. A yimme kara tan naxate ma bogu i da juman jalla. A halle ma koti. ليقطع دابر القوم. Alla dum lak siran kahiru ku halle an bono, halle maxa ŋariya, dina maxa ŋariya, i kayira ku ke dinan nan canke an bono, ken ko ɲana ti kaha ɲayi. Ku be dinan ga jangano ku do dinan kondon ga kebe xaru, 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 no te gare ni wa garana. Kaga na tongun kono be yogo xa le kiyani tongun ne wa islam ummati hitina. O wakkan na hitina, kaga na hampe do ke sasa, hay ɲana ga janga ɲayi. Do gajaŋen xa silamaxu ɲimme xa ma gajaŋe ko. Ken ni gare ɲa. Islam gajaŋe ɲa nda ke dina sigindi. Kaha ɲa nda sigindi, bunne ɲa nda sigindi. I do kubenu ga tongo me ya, an faba, an ke ŋo silaminu nda an faba wa dono. An caxi ŋa dono. An do hobe ga habe ya wa ken kayir nondi. An faba tugunne wana, an faba xore wana. Sere ti ken peti hitina. Hitina ɲa nda ke dina tonto ko, gajaŋe ɲa na tonto. Parce que garantie na toxi sagondi gare ɲa ndume. Allahu subhanahu wa ta'ala ti kudo halle na kuti. Konu hallen kuti kahirnu. Bi mani kahira gonna bulge bakano. Ken kanya. ليحق الحق ويبطل الباطل. Kudo tongun na ɲa tongu i nan sabati gare na bono, gare ɲa na ho bonon ti ay. ولو كره المجرمون. Hari golle buru ɲangano nganda ke pani. Golle buru ɲangano ko ni tamala. Wari golle buru ɲangano jarmo junubu. Junubu ɲangano nga kebe mulla. I junubu ɲangu kundu me yalla kuto kun kontine. Ho ho gorini, an ga tini kabanto ɲani, haramunto ɲani, ladano ɲani, bidiyano ɲani, tanke mulla koy. I na mulli xallu ko andume, junubu ɲangun xane. Allah subhanahu wa ta'ala ti, hara ganta gemme ya. Hara ganta gemme junubu ɲangano koy. Hara ganta gemme golle buru ɲangano ŋa. Hara ganta gemme Allah kutano ŋa. Allah kute hedden karne bane. Muno batte kafiraxu, munafaxaxu, bidiya gumaxu, a hedden karne bane ya. Be su ga na tonŋu ŋari wulali ɲinte ɲagani, an ga gare ke hittana, hara an paba ga yi hollana. Tonŋu ŋo ku benu maxa lampunto, lampunto ŋani sembe ganti dango daga na kayya. Na. إذ تستغيثون ربكم. An na timme biranbe, xa ga xa kama laxara xasana, al istighatha. N ga na kutubu tawhidi, Shaykh al-Islam Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullah, a ga na yi Allah mbattun ko da, waro kunta Allah mbatte ke. Allah mbatte, o nta tu de. Al ibada, i ga na ti anwa'ul ibada, darsu be ga gilla maxa ke matinu ŋa. Tawhidin kitaben su di. Anwa'ul ibada. Allah mbatte, i ga na to maxa, o na Allah bane bato, ku na daga na salle, sume, jakka, hiju, ku ɲa Allah. Ken bane ni, batiye gabe, gabe, gabe ɲan. Shaykh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, a ga Allah mbatte ta'rifun ŋa, a ti kullu ma yurdi Allah, na'am. Ho ho ga Allah dumandini, wa yuhibbuhu, a ga Allah ga ho ho mulla, a wa dungene ti, a ti ke su toxo ɲa na al ibada. Ismun jami. Toxo wa na wa kahu mande ɲaana, kullama, ho su yuhibbu Allah wa yarda. Allah ga munda, Allah ga dungene. Ida inda Yalla mbatu xoro ɲirgananda, watinanda al istighatha, na laxara xasa. Laxara xasa ye katta tage honga, mushrika ko ɲani. A ta na simme birenga yawmu Badr, soro kullo xa. Alhamdulillah, ille mo kare, Badri ɲa sibiti ɲa. Naam. Sibiti ɲilla kare go sigi fare alayhi salatu wassalam da sahabanun cappa. Da sahabanun cappan cigendi, ka hagumu, serebenu tammengi maxa, bundangi ngo serebenu maxa, sigunu yogonu ti sinu hilli bane ni maxa yawmu Badr. Kinya la suni tanya. Tengene wujune ke yigo ŋa. A ga da kuren parandi bira be nan cigi. Annabi alayhi salatu wassalam a ga da tillise be dabara dangani, a ga ro tillise ke noxoni. A ga Allah ɲagana. An ga daga na Abubakar Jabir Jazairi, i wa ku kinna xay nanti al asbab, wona sababu dun dabari ni ake. Mo algon sababu dun bele. Ay, sababu no an go telle sagalliya, na i ten kutundi ho ɲawu. Labu ngolle ɲagani ho be, an na labo ɲawutu. Naam, i da golle ɲagani ho be, an na i da ɲawutu. Cari sababu ŋa. An kiti duro ŋa daga nanti to ŋa ni wata Allah. An kiti duro daga, an do golle ɲa ɲoke ma daga, amma mo gon cirondi. La, amma mo na ko daga. Faren da tele bande ɲana nduguta. Ko ga na hinge mundi nan nduguta, o na koyni higume ni. O na finge mundi, o service, o hadamare ma gulla ga hinu be ni. O do yokunge mundi. O billa ga hinjo fana. O na koy Allah subhanahu wa ta'ala. Duna go su, an ga da an tu hankatu, an da an ci malli di, an da an doren katu. An ŋa mulla nan, an ka kurumban joppa, nan kubun nono. An ke n ga ran suruma den curiti an do moso ŋemu. A, giren na rakanu hilli salli. An na xibaren ko Alla yi. Alla, ŋa mulla na kata gondi, kompota gondi, te saga, ŋa mulla na lo yaxare di, daga, an ke n ga ran xibaru ɲaana ndu, hadamaren fajunu ŋa ni kebe. An ga na duguta, an na fin ko ina Alla. Ko ku ga no yimme kallun dabari nan duguta, o tele ŋono, modinu ɲi, o tele ŋono hayindanu ɲi, bullugumu ndo tappigumu, lifo kun ka bullun na lo, tonkoŋu ŋa. Yo be sana tonkoŋu ko i xabatuwa. A ku sika ko xore ɲani de. Sahabanu ku naxati, i na kuɲa toxon saxana, tanna horo kimbakka ngombo ngom filli, ken xana ngombo ngom filli. Sahabanu ku naxati, khalifanu ku naxati, Abubakar, Umar, Usmani, Ali. De sa tage hono mbete kuy. Muhammadu sallallahu alaihi wasallam i na tanna ken bulu naxane. Ni gare ɲa ken mushrika ko ɲa. Ken mushrika ko ɲa. Ken ta sana. Alla ga ra tana katta Alla. Bulle ta bulini, sahen ta jongini, tappen ta rono, ku yeti Alla. Fare alayhi salatu wassalam, a ga ra ren prandin nan duguta. A ra ga sigi a ga Alla ɲaagana. إذ تستغيثون ربكم. A ga Alla ɲaagana, a ga Alla ɲaagana. Alla, an ga na ke jama halaki, an ta ga batini ɲiɲendi abada. Alla, an ga ra ɲina be wutinda, tanginde mana, an na ke ɲina su bagandi ti ya halaki. Ni la gara xasa intu dabari. Kala be ga i ma ga yene. Abubakar ya ra kala Musa da ra ku kenga. Ya Rasulullah. An Alla ɲaage ke wasi Alla wan jaabini. Kamane ŋo ɲimini. Kamane ŋo jaabini an tan duron to. Yo Alla hay simandinde ɲaana ke ɲa yere. O na hin ko ina Alla. فاستجاب لكم أني ممدكم بألف من الملائكة. Alla kono. Alla da jaabinde ɲa xa da. فاستجاب لكم, a da jaabinde ɲa xa da nanti ŋo xo jidini. Ti wujine gelli malakiyanu ŋa, murdifina, i batinten go do me. Tabi'ina, i batinten go do me yanqana. Mo wujine malakiyari tini, ku ŋorini ka haxay, ku be di wujine ay ba. Na, baga dalle mo kuna wujine ya. Awa ŋa wujine malakiyari tini nan ka haxay. Xa ko ni kamo sikki do honnuwa. I kunni wujine sere. Ŋa wujine malakiyari tini, i me wujine. Malakiya bane i me ga na ri ken ŋi bonondini. Xa Allah subhanahu wa ta'ala hay ke ɲaana na mu'mininu mbutten mura. Na nabi ɲimmen kilen ta wondi. An ga jalle mo kuni wujine sere. Ŋa wujine malakiyari tini. Kayna bay. وما جعله الله إلا بشرى. Alla ma ke ɲa fufu i ga nta ɲaxalinde koy. Na musliminu ɲaxalinde, na mu'mininu ɲaxalinde, ni nimisi wasande. ولتطمئن به قلوبكم. Kuni i sondomun na maxa fagu ta, i sondomun na talla maxa fagu, Alla ntinŋa, tawhidinŋa, dinanŋa. A sikka na wa ke toxi sondomun ni. وما النصر إلا من عند الله. I na toxo di nan di demande ta gelli noxu su Alla noxun ŋa ye. O kuda ken duba. Alla ti amana ni ke ɲa de. Ke ta xen bi bane. وما النصر. Kudo hadamarenmun na tu, i annabi himmatono xa na tu demanden ta gilli noxu su Alla banŋen ga he. Demanden ta gilli noxu su Alla banŋen ga he. Alla bane ni demandana. إن ينصركم الله فلا غالب لكم. A ga na tu nan caxay nan dan xanaxu, nanti demanden lanta gilli noxu su. Anta gilli jama gaboye, sababu gumaxu he, gundo gumaxu he, korti gumaxu he. Nanti yugu siren gabe ɲi di. Yanqinten gabe na su jarante ɲani, mexen pirono. Marhanta gilliya. Kunni kortin gajangu ɲa. Demande heti ke ŋa. Kado kube ga mey tongu muɲani ba. Ando tongu men ga mey kadu ke ŋa. Parce que a da Alla ba doni. Demanden xa gilli Alla banŋen bane. Alla ga karabe. Demande na noyi. Kudi na tu, nanti demanden ta gilli noxu su ma Alla subhanahu wa ta'ala banŋe. Ken bire sere na demay murno Alla. إن الله عزيز حكيم. Alla ni azizu rani a na ɲani, hakimun gemundindana ɲana ga da hin gemunde moxo gabe a wa ɲana kundunŋa. إذ يغشيكم النعاس. A ta na biren cimma tigongo xo farini. أمنة منه. Ken ni dunten ŋa wa de nangire Alla. وينزل عليكم من السماء ماء. A wa yanqandinde ɲaana xa kamma jiya. ليطهركم به. Kudo na xa senondi tay. ويذهب عنكم رجز الشيطان. Seytaane mexe ke, ken xa na daga bakka xa yi wisiwasan jixi jaxu be seytaane ga do simmo do mire wu yogoni ken na daga bakkano. وليربط على قلوبكم. Kudo mu'mina hunna tallan siti xa sondomun kamma. ويثبت بها الأقدام. Tambe kun xa na sabati cenke ke di senye ke noxondi. Wari o dun Badrin gajaŋe, Annabi alayhi salatu wassalam, kuren gari i ga yanqa noxo hana be Annabi me ni kani ayati yanqa yere, i yanqa. Wari yanda kahir no kusama. I ga yanqa sahabari a ti faren da alayhi salatu wassalam, a ti wahayu ɲalla ŋa nan tan na yanqa yere ba manyi me araye ɲa. Na ko, ku ka wadu ke ɲana duyi de, sere ra ke kosono ku buri senga. A faren ti wahayu hede. I me ara ɲana. A ta ɲi me ara ɲa gani, wahayu ɲa gani, ken ken ni ken. Xa wahayu ga ya ɲi me ara ɲa gani. O ngiri here. Maxa yan xayre. Ti jimpa i ken kara. O n daga ono bakayir ku gana so gana yan xayre. I gana ga yan xa dono i wa barti nono jinna. Na, wa i do hay kena ku be yere. Kamme ŋa na ri keni katama ŋa ɲa, ɲana bodo xani. Na, fare ma dero, a ta n da tonŋu ko, o n da, an ga da do kebe ɲomi, o n daga no. I daga sigi sey tintiŋan kamma. Tintiŋa ɲani, sey nduro ɲani. An ga na ro, an tallono. Xa kamme ŋa na ra dekkini. Allah subhanahu wa ta'ala wuronde ra kamme liti. A renda sahaba ke diga me laga i girindindi, i daga yan xa sen kullin tintiŋan kamma. Kamanen da kammen jurumu, ken da ɲi tawaye, senge kette, jabare, dutun xallen xadi, ara la da terna da duha duhana. Xa kammen gari a meli nan dekki. Badri la karanga ɲana kahirinu ku ga wuyi noxo be, katamange. Kamme Allah da kamme kira ga xadi. Kumbe nu kahirinu ku ga kara be, kamme ke texeno ɲayi moxo siri, na ɲa boto xanga jidi jata, na mullen gari ya mi ga yi. Seye ke kammen ga dekku na melu. Na horomalli seye ntaxu wantan terna ncikka kamma ntaxa bakka ŋure. Allah ga da kuɲa koyre. Jixi jaxa ma be ga ɲi yogonu sondomo ŋa kette woye, o na Allah kille ɲa di, o nga janga Allah dangani, kanne ŋoyi ga jalle monda. O yimme ali halanga ke, wala hinte ŋo jinga, sere be no go wurdun kuyo, an ga na ke ho ho di sarboni. Kamme ke kelli na ke haju soso. Ana ga ko islami no hajun so. Ana mumina xun talla ɲetu xa sondomen ŋa. Seyen xa na sabati xa wure xa tanun taxarona di. Horoman na kita di. Allah subhanahu wa ta'ala, Allah na ke suɲe silaminun dangana nabi ni i matorun dangana yawma Badr. إذ يوحي ربك إلى الملائكة. A ta na biren cima Allah ga wahayu ɲana katta malakiya no kuyi. أني معكم. Nanti n ke Allah, n ka hunte ŋa illa المتكلم هو الله. Ana digamu ɲa kappa me, ho benu i ga latu, xeeru benu go ɲaŋe de yawma Badr. Parce que haka da kudo nu'asu ke karindini. إذ يغشاكم النعاس. Fuy go ŋa fa ko farini. Sigo ke ko farinde, ke ɲa gajaŋe noxondi. Gajaŋe noxondi, takke man palle gajaŋe ke noxondi. An tigo na, silaminu, malakiya do Allah ngara gajaŋe joppa. Tigo ɲa ŋorni silaminu ko, an tiginde an ŋo tigo do. Sahaba ɲimme da ko a ti ke, i ka handu tani ta sikwa a ko, yawma Badr. Ka hake kitendi. Tigo ŋi raga na ni ka hake ga dugu diya na ɲere. Anda yere bira be ni na sede. Ne le jimme na de batina. Ken ɲa jihad gajaŋen noxo ɲani, takke man noxo ɲani. Fama kamme kelli gajaŋen ɲilla karari wuro ɲani. Wari daga Badri daga juman nelle ɲi, bogu juman nelle ɲa nan daga wuyina. Na sibiti ŋuro ŋono, sibiti ɲilla kara, gajaŋen na sibiti ŋoba. Ija kammelli sibiti ŋuro ɲani. Ku xibaru benu ga koni, ɲiɲen na sabati xawre, sondo, mbiru be ga ɲaxa sondo me ŋa ken na daga. Ku ɲa gajaŋen kane. Mamma tigo ke ken ɲa gajaŋen noxo ɲani. Na Allah subhanahu wa ta'ala, a wa xibari korinde ɲana Badri, hinna wudo nemanu benu ga ɲa silaminun da ti Allah fasangun ta kunda nemanga. Bire xadi, o ga da wahayu ɲa katta malakiyan koy, keni gajaŋen giri halle. Na. أني معكم فثبتوا الذين آمنوا. Woni senta, est-ce que ma sewa malakiyan da? Senta ta, tagi wonyani. Xa Allah ga bangani malakiyan ko hada. Xa xanu imme haqqen men goda xa denge nanti kan daga Badrin konde ma. Xa daga anke Allah to hunde nga kay. Wala Allah ganta ho di ke bono. Allah de mande ngo ko huna kay. Nke Allah subhanahu wa ta'ala ka hunde ngo kay. فثبتوا الذين, xa daga soron cabatindi mu'mininu. Xa daga gani sabatindi gadangen koy. Ha tande kille kamma. سألقي في قلوب الذين كفروا الرعب. Min ga da jonden pita soron condomundi, ku benu ga kafira ko سألقي. Min ga warandindi, min ga sedindi, min ga fittandi. Seren kahirinu ku sondomen do رعب, jote, maxa kanne. Wariya, Allah subhanahu wa ta'ala na mi ɲime ke da fati kamane, a da hinu si tummi kiniya. Riwaya go de hinu karagi. Ama kun kiniya nabi ɲimme i kane koy. Awa kahini konga, نصرت بالرعب مسيرة شهر. Xaso terende, annabi gadi ma gonjuro ni wada gana no kumbe gaja, xaso gana to gana gana. Mugun kutu no butun kutu ɲanna lagana. An ciginde manta kunte, anga kannadu. Anta to ko be gani. Gana i katti de bebe, ke mo wana katti gana. An ɲimme ta kunte kannu ɲanan lagana. Yawma Badri, ille nga kare. Wujune ke serengo sigi nan cappe. Silaminun kamo sikki do ho seren cigi. Kahiri ke su kanu teɲen. Kube duga ni gusinu nga i ga kuru ɲimmu nga de. A su kanunte ɲa ci ki noxon di, i jatarante. Wali, an ke ɲimme maxa, i ti ulama non ti masalan. An ke ni go xora timmante ɲa an dan kafa. Lemina mbuccino ho be ga sino ɲeri, sino 10. An do ken faba ɲa mullana mbugu katta me i kahana. Lemina mbuccini ke an xosari na fabe mbugu no. Na kaha ŋutu nan tenga. Haqiqatan, lemine ke sakonte nga katta nga moxo be. A moxo sironte nga katta nga moxo be, lemina mbuccine kahe. An ken xa maxa harango binde ta toxona. Mais a di gajaɲo ke be ga an ke ɲigo xore maxa be. A do ke me gajaɲo ke haxa tenga nga poso soga suga maxa me wa. Hakkila sere gume ɲagana nga kanna koy. Keni mani sabu lemene ni. Yawma Badr, u jine yigo. Ko Abu Jali ay me ga kona tiya. Kada gira ga, a ga ɲamaru ken. Kada gira ga xani siti. Ne kembira ke ɲimme kanunta ɲamante ɲani. Alla da jote ŋari sondomun ŋa, mugun kutu ndo butun kutu jana suyi. Ku soro buccunnu ga sikki. Kamo sikki lo hosere. O ku wujino o du o taxono sikki. Mais i parante moxo sironte ngani moxo be i me hintuwana xore xore be i ga tana hera ɲani jate. A gari a ti ke ya moxo be bone ɲani de. A ti ku kamo sikki, i ga di jate kamo sikki, i na hunga i honne, i na konta di honne. A ti ka balawu duro ɲani de. I ti ken xani mani. A ti wo iri da mari ho ho nti maxa i ka hanu kubay. Hari bare tana sunti maxa i ka hanu kubay. Ken ŋureni ken ni sere kallana ɲa. Sere kallano ɲani koy. A wo gana a ga ɲawoɲa ku kamo sikki sere wo gana i tino ni raga ni kari haqqati su. Ma sere bane su ga ni sere kawo. Kamo sikki sere gana, be su gana kati sere bane karno di. Na ɲo o mi kari. Kamo sikki sere nda bogoyi. A to o ga ɲera, o ga ɲera kana minna. Sere bane su gana kati na sere karo di. A ga yike ya ga ngiya moxo be. O ga jewo jewo ba sere bane su ni sere karno di. Kamo sikki sere gana kara baka wujine adamaren me. O telle kella ga me minna nan to gani. Surtout bane gana soro hilli kari. Surtout sere su gana soro sikki kari. I ti xa Abu Jahal, i ti xa xante ɲani, ta ya xo me ŋari. Di a sondo men xa xanta xo ɲandi wari. Allah subhanahu wa ta'ala da kiya ko. A ti malakiyanun da, bana malakiyanun be go ɲamari li Badrin ga janŋen ŋa. Xa daga soronde ma xani sembendi, xani sabatendi, xani saxondi. I maxa kanu. Mingi Allah subhanahu wa ta'ala yimme kahunte mo xayyo. Ŋa joten do maxa kannen do mugun kutu ŋa na kahirnu ku sondo. Iranta sa ko na xada. فاضربوا فوق الأعناق. Xa katundi xannun kamma, kahirin xannen ke xada ken katuwata. Ken ɲa cigi yo Badri, sahaba no ɲimmenu ga kono. Hoti ke da kahirin batte londi. Wori daga da kahan tu tanu sikada bi position nan kotiya. A xusa wuri kane. I jewo da battenga. Ki ke kahan ni maxa kamuɲe me ya nga yin ko lam kudi na ɲira ga kulungule. Do yige ka hamba yanka. Na fare alayhi salatu wassalam a ti malake ɲanda camay. Na Allah subhanahu wa ta'ala ti xa katundi xannun kamma ho gari kahirin xanne ɲa xa da xannen katu. واضربوا منهم كل بنان. Xa katundi gelli ya gelli dorome suyi kitte su gani kahirin kitte ɲa ken ko kaha ŋutu ti warno silame ŋa. A ga bunne ŋutu ti warno silame ŋa. Xa da kaman kitten cappa. A ka na maxa kiɲe silame ŋa, a bunnen na maxa kiɲe, a tammen na maxa kiɲe. ذلك بأنهم شاقوا الله ورسوله. Ke sababu ni kahirinu ku i da Alla soxi. شاقوا الله. I da Alla soxi, Alla digamun da a ɲamaru ndi ma duŋe. I da faren coxi, faren ɲamaru i ma duŋe. Sere be ga na Alla soxi, an ga faren coxi na terinka. ومن يشاقق الله ورسوله. Sere wo sere, mani yere o mu ɲani koy, sere ma bagadi de. O ku maxa du bagadi de. O annabi jin kutano. Annabi jin coxano. Annabi jin konno. Na, sere wo sere ga Alla soxini, a ga faren coxini. ومن يشاقق الرسول. Sere be ga ga faren coxini, na Alla soxi. فإن الله شديد العقاب. Alla yanga madan ko benni de. Alla yanga madan ko benni, ko men maxa sago na Alla soxi, ko men maxa sago na faren coxi. ومن يشاقق الرسول من بعد ما تبين له الهدى. Kanden bange halle sere be da. Alla xalle do faren xalle an na soxi. A ga Quran da keɲe. Kamane daga ken ko aye lagare nga ti mani an ga da dunya ke be ina ɲana keɲe de. نوله ما تولى. An na bira kamma ثم نصليه نارا. Kalle ngana ɲa da naro jahannama no gondi. Alla soxa nan do annabi ɲin coxa nan ni ke. Sere be go wakkide na Alla soxi. Na annabi soxi diga mundo a killundi. Gellanga ma kamanen du, kamanen di du ko yanga tanna du Alla yanga ma ko tani de. Allah ya ŋa xatan xoteni de, an ta togono hate do ciwudo hore. Ku hata buccuno hadamarenme lampunte, wo nta togonandi. خلق الإنسان ضعيفا. Hadamarenme lampunte. An dullu wuccinne an bono. Subanko bane danga ŋa maye. Yo nke to, ni mayi daga ta, ma subanko, ma ɲaxama. Lemburen xoto ke. Kamane be ga ken kinna ŋa, an ke na ille handangalini, ken ŋa laga ti hobe an na bara. Annabi ɲimme nga ti hobe an na bara, an na daga da ɲimme xalle. An na daga do xirsi garanto xalle, hobe nu ra nta ɲigande, i ra nta menendini, i ra nta nafaxana, i ra nta birandini. Allah soxana ndo annabi ɲin soxana, Allah da bangandere i na kuden nanti Allah yangan xatan xoteni de. An ta togono hate do ciwudo horeni de. A xa ga wajaba ŋa, an na diya لا يموت فيها ولا يحيا. An ta birene laxa hiya bireyi, an ta kallanga tumana. ذلكم فذوقوه. Allah subhanahu wa ta'ala ti Badrin xalle, ذلكم, xadan ke, يوم بدر. Hobe ga daga kita يوم بدر. فذوقوه. Xada ken demo, ken na somo la xeni. An ɲonkin bogu yagunte, loxosonte, an ɲaxi muni jahannama yi. وأن للكافرين عذاب النار. Imbe ɲangan xata, ken ɲa na kahirun dangani koy. Kayri, an ga kara kayira muɲe. Ngara mu golli sirundo golli buru, فمن أوتي كتابه بيمينه، ومن أوتي كتابه بشماله. Ken da do ho sirundo ho buru nga noxo be ya. Ho ga bire kayre nan kara kayre ɲi, nan kara mushrik way. Ken ten din pintana ho siren tana. Kungo karata jahannama yimbe ɲa. Na. يا أيها الذين آمنوا، Allah subhanahu wa ta'ala، إذا لقيتم الذين كفروا زحفا. Ken bire a mu'minun xilli, hinu benu gonta gemme gajanŋen. I wa kahini sab'ul mubiqat. A ti mu'mininu, xa ga na kahirinu gemmalle maxu زحفا, jama. A do kahirin jama ga na gebo ti gajanŋen na jihadun ŋa. فلا تولوهم الأدبار. Xa maxa xa halle bisi ya de, xa maxa xa halle koy ya de. An do sere be ga gajaŋa, xa na xa joño koy ni may. An ken jon tengen tengayi, a ken jongon tengen tenga. Ke yani gajaŋa. Idan ni ke yo, wa duna dun ko du ga ke, jambay be gulla hite, ke ni gajaŋa ɲa. Ni kun gulla hite ne ya. E di gajaŋa, ke ni gusira koy. Gajaŋe non tigiya, o jon koy tengo may. O na ngiri, awa, inta tele jamangu mun ga jare, i ga jalle mun ga jare, kun tele noxo duru ɲa bonondi. Civil nu benu ga debunga, commune nunga, na bomu ŋutu na daga wara xata mullun kamma. Xa i wa gajaŋu noxutu, i wa président noxutu, i wa ministre noxutu, kunna capitale ɲa, xa daga non kara. Xi telle jamane ca bo, noxunu siru ɲa bonondi. Sere benu go soxono miskinu, i ga du jamane noxunga, i telle kuɲa kari. I ga gullan fita xay, naxa bonondi. Ke hedi gajaŋa, Allah da ken ko Qur'ana di yo. Kahirinu nga jam moxo ɲani ke, munafiqinu nga jam moxo ɲani ke, lunden no nasara, Allah da ko Qur'ana noxondi, kulle hitaye. Na du toxo tagawu noxondi na gulla dun cedi, na tambun cedi. Ken ni yaxari nga jaŋe ɲa. I gu nga jaŋe ne o mbugu me do xure. Allah subhanahu wa ta'ala ti mu'mininu dangani. A ga do kahirinu nga na gemundi dina nga jaŋe, i ku nga jaŋa ti dunayi. Kudi na dunan bi sabatindi, i na dunan lada do dunan bire moxo do xirisinkillu sabatindi. Xa kun xa gajaŋa ti dina ɲa yi, Allah xalle. A xa kun na maxa xa halle koy jale. Hari nda xani. Xa maxa xa halle koy. Wara an ga ran palle koy, an ga jalle manga ta ŋurunte ɲa yi ken. Wure xa ta gemme. فلا تولوهم الأدبار. Xa maxa xa falle bisindiya. ومن يولهم يومئذ دبره. Sere be ga na i halle bisindi, kahir do koya kota na ŋuriya. إلا متحرفا لقتال. Ganta moxo sironde yi gajaŋen da. Aha. أو متحيزا إلى فئة. Ma du kahuye katta jamay kuma wono hilla ga ku bagade. Gajaŋen noxondi, an goja, nan goja, nan goja. An ga dan karon pay, an karantu kahir, jaxan pay ma kahir non noxo ɲeni. Allah ko baka islaminu. Daga nan ŋuru baka hal. Wu. An na bo kahir kuna, an nan ga ka islaminu. Ke wure yo konta ke. Mando kahiri be ga me, an da tu ke a hanne ɲeni. Ka han ɲagani, tamme ɲagani, xadu dime ŋalli. An da tu ke a gajaŋ moxo sembe ndo gajaŋen moxo ŋara wanda. Xa hera ɲani gajaŋen. An na duru da kane. Kuda an daga moxo sirondi. Walla an gajaŋ ɲo ken bono. An na wura kane, na dubaga kane, na ŋura kane, kuda an na hesay. Walla kuda an ga na toxo daga kigenanga, an na gajaŋ ɲo ken peran dabari. Fana be an go dabari ni, an na ken dabari tay. Ke daga nte ɲani. Sere su ga na wuru ku wuru moxonu hilli he. Amma wuru kudo an na possession do jambaye wo ɲaŋa nga dalle makay. Amma wuru nan daga dukka hu islami jamanga wori an bane gire gire, amma mulla nan gire gire, nan la tondi islami nunga. Sere be ga na wuru ku wuru moxonu he. Na. وجب بغضب من الله. An kamanga, an cage ti butte na ngira layya. An ke ŋuro xoni an cage. Mais Allah butunte ŋo anga. ومأواه جهنم. An kara kundun xa yan kara na ɲamma tu dan ta xorani jahannama. وبئس المصير. Laga rambono, fo be ga ɲa jahannama ya. An ga da duna bire Allah ga ya su di an ko kara an ga ɲa jahannama, Allah ga rambono. Saboda mu xati ndara kiya kono. وتول يوم الزحف. وتول يوم الزحف. Sere be ga di halle ko i kahirun ŋa, kahirin ga jangen noxon di. Na muru. Wori annabi ga na darajan ko. A tini ya, inda sere su kari gajan laxenga. Na ɲan kama ŋa muqbilun. Na, an jon ko inte ɲini ghayru mudbir. Amma palle koy. Sabir, an tabarinte muɲinte. An ga tu hontam kitana kebe ga magiralle. Ida Allah subhanahu wa ta'ala da wure ɲa kabayre. Silamaxun ga jangen noxon di wuren tani de. Dinan ti wuren tani. Malla na xa dema, man na kara na ɲa shahid. Sabo no ado hillo maɲi kuma ko. Igona itele jihadu ŋa basar ni kore ŋa ina diarma koy mi arjan. Ya kundi remu. Inta bakka nan do wada ga no warni de. Aywa, o daga jihadu. Ar mo koy me arjanna. Na. Ori watu tenum billi. Malla no de ma wona gaɲi kahirnun kam. Minna gajanan kara. Ikun kan Allah ɲa gana seydi bravo ni. Po ga daga jihadu ga. Hari ga daga jange ngara wurondi ga gilli nan nahile. Be sun Allah ɲa gana i wurdun nahilan noxondi. An-nasra aw shahada. Allah no de mo xonnonga. Ma kenga henna ɲa seydi bure. Na ɲa seydi bure, mannin de ma wono xonnon, wono xonnon. Da. Kahirnun xalle, i kunna mulla na dunan piya sabatin, na tonŋu gaja, na tonŋu sagandi, ke ɲan cika ga na kumbuta i kun murno i ni me muru. Me silami nda wurno. Mu'minun Allah da mu'minun kirere kama ko wuru kahirin gaja ŋa i de. Ganta wuru moxo no filli be Allah ga di ko. Na muru na ga moxo siron do position na bari. Walla yan gere gere na ko Zulaybibi qisas. I da gere gere ya. Inga jange xoto, ga jange nga wore. Fare alayhi salatu wassalam, i do hayina hadama Allah beri. Kari hulane xa. I ga ma ŋari, i na ga hurun payi, i na hure ŋari. Be silamin tu hure legi. I di faren di kama xa sere su xanta, i di ay sere su biranten ga he, ko da hure ŋari. A ti de ke wa sere bane xanta na de. A ti Julaybib nta yere. Naam. Julaybib, i daga ɲi a hurenŋo sakka, kahirinu soro ɲeri hurenŋa yorene. Parce que i ga na tu, kahirinu ku ga na tu sere su ni karindanan xore ɲa, an do sere su ga na gemu ta an ŋo yanqandi, an do sere su ga na gemu an ŋo yanqandi. Soro, i wusuni ɲuguna wa me sagarana. Na hera ɲa nan gere gere na Allah to ni silamino. I da gere gere na gere gere na gere gere na lato le silaminu ma. I yoray. Jama kebe xoni ga yoro i ga kitana na saxundi kena yara soro ɲeri kari. A wure ma sakkina. Annabi alayhi salatu wassalam, a ra ko kunduwa. A ti a ra soro ɲeri kari sadi go karni, ken palle ni gara kari. Yo, i be nda wuru, ke moxo di yanga da tunanti dan gere gere. Allah ga wuru moxo kitana na mo, mais sabo ni nda wuru no. Da. Hari ke wuru moxo be Allah ga da degendi da, i nda wuru. I ga ra ho gere gere a wi bu xora hunda barniya. Ma Allah ga nda de ma, ma kenga he i na kara nan seri bure. Moxo sironde da na, walla na ga du ko katta jamai. فلم تقتلوهم ولكن الله قتلهم. Allahu akbar. Sere na ma se illa ndi katti du. Annabi ni mulla nday, faru la nday. Ke hala yille ka, kitabu ɲille katta ko annabi alayhi salatu wassalam. Wori annabi ga da gobbinde ɲa sallallahu alaihi wasallam nan cankindi jarnu be ni hillo. A ɲa yawma Badr. Na, a do yawma Hunayn. Na, butu na yi kitten gobbi senga, na sanki, shahatil wujuh. Yawma Hunayn, fatu Makka, sanata 8 hijri, a dabari no. Hazwa, wana. Yawma Badr, sanata 2 hijri, a dabari no. Ke kota, gajange nga koto annabi alayhi salatu wassalam, a di kitte ke haga koccenga, na sedi. Kitte ke hakan kocce ho ho ga daga, a su daga ganu kahire. Bane su daga ganu kahire a duranga nan kare. Allah subhanahu wa ta'ala, gajange nga jame. Annabi ɲemme, a di an kembe de. An kembe. ولم تقتلوهم. Xa mi kari, xa kum cilamino mi kari de. ولكن الله قتلهم. Ganta Allah andi kari kada. وما رميت إذ رميت. An ke Muhammadu yimme xa ma hittandi mene. Bire kebe an go hittandi. An ke ma bunu de. ولكن الله رمى. Ganta Allah an bunundindi, Allah nda hittande ke kiɲandiya, na halakiyen do yangan kata Allah sababunni. Kome na maxa kawi gollenga. Ko jakkinde ke di samunte ɲani. O ku hari hure i ga na mbuli li foy lan jakkiya. I jakkinde be ko ga ɲana haramunten ne koy. I de ga taxono na terenka, an do torondo junubu. Baraje kempe de. Junubu duro. Junubu duro. Aisha radiyallahu anha. Lemene mbucine go kare gari. I salla yi fare, i salla yi da kiɲandi. Aysa ti ke ke na gelli arjanna yeli le misoɲa i ga kampini arjanna. Faren ti أو غير ذلك. Ti Aysa, ti ma ken tanan xa. Ya siri ta tuwo. A ti yan ken pagara kebe simma. Araba ɲa na ken tanan xa. Mani na to xon ken tanan. Naam. Ho tana kara, ho ti ke ke ni arjanna dun ke ɲa, a ti i ken ta tu, faren ti i ken ti me moxo to, surtout i na ke moxo. Ku ga na wakile, ke ke na ke daga tuma, ke daga arjanna, a ɲi golle ɲi ke nan taxu na huren jakke haramun de ɲani. Wona huren pi siru ɲa ko, ken do jakkinden ta kille de. O wa to sallane. Wona to sumana yi koy, wona to misilin daga na yi de, wona to nuxudun xulle yi, wona to sumpu sonna na yi. Aha. O ga hi suru be nutu. Wona kunko, واذكروا محاسن موتاكم. Kana daga bulu na littaxu na ndantaxi ke ga na wutu ke na wara, na fi sire na ko kun, kam buren bexi. Sire Amadu. Sire Amadu ga gay de. Naam. Gajaŋen go ɲame, wori, kahirnun ladan niya, gajaŋen ga na ɲame, sere benu ga da hi xoro ɲa di. I na kun jaki. Xo ku wale ala modi nu benu ga da xawara kille. Xanari na lisigi kan na jaki, an da gollen tu, an da maxa baga. Ha, o gaɲe. Badri ga ɲame, kamo sikki sere nan katu wujune sere na, 70 sere daga na kari, na su xurusi. Na 70 sere daga na kitulu ɲetu. Kafirnun kuttu ŋuruwa ni yokke ti toxo, i gaja ɲokku, i seku honu, i ŋuruwa na yokke ti toxo. Na, ni memu. 114 ga na bogu wujune sere. Fay. Kamo ku segi do, soro buccunu be ga toxo. Ken ti wuruwa, ni memundi. Yaxaru benu gidi, a su wuruwa. Ho di memu, i go xoren do yaxare. Allah subhanahu wa ta'ala, a da ay ɲankandi islami no xano duga. Muhammad Rasulullah, an ke be ga ni faren, an ga butu gajaŋen noxondi, o ta ɲamari, an nan kite ke gobbe, an na sanke. Ken ma ho dabari de, xa kun mi kari de, لم تقتلوهم, xa kun mi kari. Allah subhanahu wa ta'ala be xa ga gajan ke Allah be ra. Nke Allah subhanahu wa ta'ala ndi kari xada. An ke Muhammadu be ga dan kitten gombi koccenga na sanki yabo. إذ رميت. Bire ke be an ga hittandi de. An ga an ke mabunundi de. ولكن الله رمى. Allah an bunundindi. Allah andi bogan kittendi. Na bali su gere gere kayri yogo ina daga tappa i ken nan kara. Xa golle he, ke be du ko yen ta sere su da. Anta annabi ɲimme nda, annabi ɲimme, Allah annabi ɲimme ɲaana ŋa. Tongu tongu, kay fare ɲaana ŋa. Ke wa ko ni ba? Ay. Fare ma ko dabari. Allah da ko fare amma furtu ti dabari. An golle he. Mu'mini no, xa golle he, xa ma ho ho dabari, xa ma sere su koy. Allahu akbar. Allah mbatire jakinde taragana. Ay. Aywa, aywa, korte seytaane ntaro nani. Korte ɲallo nani. Ina i kunna aye ke a xaranga me. An go an ga na i kille ke wutu, gundo ke wutu sere be, an ga ti nan na gode be tuga, logo ma hana be kini. Seytaane ngalle ɲen. Qur'ana ŋa yo ŋano ke ngi xaranga na de, i kunda su bono de ga Qur'ana ŋa de kunna ho sirno. Qur'ana ŋa ye ke he, an ga ra. An go be dabari nan ŋa to. Kille an go ra kita mo be an ŋa to. An ɲi Qur'ana ŋa ye duru, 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 duru ŋa. A ka banna ko nan da, an na tawa gara. Qur'ana ŋa ye ke. Faren sahabanu mexenda karima. Mexenda sahabanu kari faren ma sallallahu alaihi wasallam. Mexenda faren ɲi merono. Gulla ŋo kiɲinai, kittu ŋo kiɲinai. Faren ma kisi katunda ŋa ma kisi. Yawma Uhud ma kisi nara unkara. Na gudin dunga ŋutu, ma man xore ke ga konto moye su yanta faren kitana. A da gulla ɲawtu. Na faren nera da kita xamen. Na Allah sampa la ko kuri na kambon koso. Na fare, an ga na kato an kiten ta ga wana de. Tayyib. Naam. Tayyib. Mais a da ro, ga yi ŋa ga batine fare ɲa da na ga na wasa ro. A na toloni, a na xaje. Ni kortu ɲa. I wono ke. I killu ŋa no, i kitabu ŋa no. Sere ma di ntano. An ke be ga mamare do ke ŋa ti xanti to kono ba. Kari wala na hay. A bani da ke ɲa, a bani da ya go. Kahira ku ɲani de. Kahira ku ɲani, an ga di kahiri ɲaana, maxa karani de. Mushrikaxu, kafiraxu. On karani bana ta xembono. Naam, Allahu subhanahu wa ta'ala, hagara koy fare ŋa yere, na koy sahabanu ŋa, xa maxa kawa dundi, xa ma ho dabari Badri ko dare, xa ma hari bane dabari. Yo, keniya, i maxa kawi du, i maxa daroy du maxa nanti, ku ɲa nda golle ɲa Badri ko.